Otter Studios. Tata omwana one omonene omura one, ng'ai bono kwamboka ntake komorora ng'ai achire? Kwamboka tiga arare aende arare aigerete. Kwamboka tiga arare aende aigerete sobo abaibori baye bamoigerie chinsoni, naende amanye gokora emeremo. Egasi yaye nigo okonya korarara, konya goakania amang'ana ebinyoro, mosubati oria tabwati masikani. Egekogera ingomokwanera rimo iga, otarokire ochiire omochie. Aya, aya naro omanyete akoba kori ng'a oyondi ogechigu, oyondi okorire ki, aya naro nabwate. Aya naro nabwate, egekogera omosubati oyo nkomobeka iga emeremo ntagete areme korwa maambia mpaka mogoroba, asimeke. Because abwate idleness that's why akonya goonchokana na iga akonya gokora ebinto bitaiyo. Omogaka oyo nere ngokwanera, naende timanyeti nki okore korema rero ase ngonya gokwana okonya okonya naye okonya gointerject. Omogaka amasikani mbwate osore namanene, ayio nomanyete. Aye gaki gwatebire kwanza igoro y'amang'ana y'oboremo. Tata nainche nimbwate egento ndatache tokwane buna twahurete amo iga. Omanyete ase nkorema amaega igo, ase amaega igo, naende oroche inche nimbwate omoruki na mosubati ominto nokorete. Alafu. Inche bono mokonya kong'ura igaa, beka ebinto igaa paruwanja, ng'aki motagete? Simple. Ase okorema tobwati? Egento nare goteba nkeri ng'a tata, omanyete korwa emete rogoro, mpaka para gwate ase taiyo togokumanya ng'a gakwane gakwane arenge. Bono. Ekero ogotantana igo torasange omonto oremire ase ang'ao, omonto torakorete ebitina igaa, buna ndoche gwasasokire iga tware korigia enchera tobeke engari iga ekero omonto amanye kwaye. Ati? Twate oboremo obo ya mapema. Ng'aki gwakwana? Ntagete oboremo bwa Oboremo bwang'o? Ase oboremo bwa tata. Bono ng'aki otagete otagete oreme kera ase oragaye kera ase buna buna ogenderete korema Oboremo nobwaki mokoegwa. Aye nobwaki obwate. Oboremo nobwaki bo. Bono ki okakobori obwaki tokobori ngobaki ominetio. Oboremo Aye. nobwaki mokoegwa. Abana bang'o? Abana bang'o? Kerubo. Akobwate Abana bane gotaba ose nabaigwa baino. Baire ase tata omwabo. Tata omwabo ki? Naye otabwati mwana ngokwana oyo. Oyondi. Mbabere tore, mbabere tore abamura mbabere bare omochie oyo, na mama, na mama omino mbarenge oo. Either aba chinyomba chiaterwa gose twaterwa oboremo, nari totari koreta na ebe emechando. Onye omorembe oyo koro, nari oragenderere Lakini ase ki kera rituko nkoboka emambia nde buya, gaki omwana ominto nyairabu brown skin, inde buya gesare norayeng'igwe. Every time nkoboka nde buya, I'm in a very good mood. Yaani ngogete naterire chikorasi korwa mambia. Naikire igaa mwachakire gokwana oboremo. First of all, goika mo understand ng'a when we talk of land, inkonacherwa ekeinga kiane, tata lakini obwate buya? Oboremo inche nkonacherwa, number one, mae konacherwa onde bwensi nkonacherwa Aye. ase. Inki bono onde onyuomete? Inche nagotebia. Inche kogotebia ng'o omanye konachera oboremo? Aye, tiga nagokanire. Egento ekio ase ase korusia amang'ana ayio ng'a ong'atere oboremo, oiranio. Inche ogosiema. Oiranie amang'ana ayio isiko, ong'atere buna ng'o? Ng'o ore esende? Ong'atere buna ng'o? Ong'atere buna ng'o? Omo aye nomosacha oyo? Oboremo Onyuome. inche nkogwatera. Omogaka oyo inche nkomogaidi nki akora omochie. Iga gocha. Inche omomura omonene. Gocha hakuna. Aye kwanza Aye. Ganda. Wewe. Aye, baruga. Toka hapa. Aye bro. Eh? Ah. Hmm? Aria aro kwangokire mwana. Egasi enkong'u. Ah, wakorire egento ekiya. Nkwarora. Ah, kabisa. Ah. Eh, osoro kwangokia. osoro tabarera gochira gotakoba kare. Egento keria nkeiyo. Hmm? Ah, nkeiyo. Aria aro nkwangokia kweri kweri. Tiga bono aye gwansire okonya naende mpaka ngotogonyera omanye korwa oo. Goika nare okobwata mbaorokie ng'a ntori amo naye, nkobakonya Abaye tata ne actor. lasima. Aye ne actor. Hmm? Lasima Chitibi na- chikorigia abanto banya goact. Babwate kundi. Eh. Aye, lakini tiga naragotebi omanyete brother. Omanyete inki? Omanyete nabo oganeiri ogende, naende bwekone obatebie ng'aki, pole. Naamini temba chiatire lakini. Igaa bono ogochia gwasaria, egasi yao nere rinkoe. Aye esi ngoturubana iga, egasi yao nokoruma iga, gwatandesera kwarosia. Eh, tata oruga, otirimboke mosoro. Yaani ki ogochia gokora mosoro? Igwa, kwang'igwa. Tata oruga otirimboke mosoro. Eh, aye bono okoenda bwekore ng'a omanyete bono omomura oria nere okorogana ng'a abichogete, nabo oranyore akonire, intwe ng'a buna eywo buna eywo. Mbarete aye. Oconfuse ore. Obabeke ebox. Obabeke ebox, noroche? Togende riko barore ng'aki ore team Yabo, Team. nero naonchoka. Ero ngoonchoka. Na ebirika iga nabo okobeka na na ebipiripiri iga. Yobokora. Ogokora igo otandase otandase orose, gete bana buna osoro omanyete na omonyamabe, naende oranyore ochakire korera bweka otiga sisi gaki, gaki gaki, Bamaete tobapimete. toraitane omochie oyo, eh, orosie ebinto. Na enyaroka eria ntagete ogende okwane nere nyabonyi, nyabonyi ntagete buna abe eriso. Omogaka oria omanyete namosibwa estyle gete Omanyete iga. aye gwataka omogaka onde akona ntarachi natomonyerera kende tata gaki Ngiakorimera. naye mbobori. Banto buna baria banyaregete mbari gokwa. Yaya yaya naye mbobe gwacha. Omogaka oyo nomobekere eng'iti y'amagoro bono iga Yaya takobireka. yaye mbobe gwacha. Eh? Yaya mpaka narora gakankoro kamiokire. Aye genda bono iga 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 iga, oyonde ataraba Naende confused. tocha obogorie emioro igo omogaka onde akwo taratotebi tata kende. Ngiagokwera tata, onye ore gokwa tare gokwa are, onye enchara gekomoita aria tari gokwa, okobuga abana abanto ndaisi bagokwa mh Aye, eh? tiga naende, Mm. ekero gose nobire nyuma. Mm, esisi Eh? eh? Aye tata nche korigeria ribaga ase gete noe ndisi iga aria, Eh. bwate kogaita. Eh, na Mm? kira, tiga Aye bono naraende, genda. tiga narabasoie box, Naende nkogotebia. orute iga ebicha iga okuna kuna iga obosio Nimaete, gotara iga nimaete, gaki gaki nimaete abana mwana. baminto gaki toraitane oragure ense iga gaki osore ominto osore rero omanyete agochinire iga eriso gaki Abwate gesare amabera yogochagwa. nyaituga nini nini hiyo hakuna kitu nobwate emiaka abwo nonye mia mbiri obatigere tirimo nkobekera ande esimi in fact babeke nonye mia tano. Babekere. Babekere mia tano iga. Tarore ng'a moto. Mia tano tata echio echio ekwaba emilion. Bari buna bare abasumbuku. Eh, minyoka iga. Tiga ngende, tiga lakini tocha obogoria omorero lakini ende Eh? egasi ero gwakorera. Mm, esisi. Ah, Eh? tiga aye. Omwana maridadi bori. Ah, tiga Eh? naraika. Ekenyoro eke nkerarora monto buna aye. Amati, amati bono nki ngokorangereria bogokirera gaki. Osoro. Osoro, omogeni ogo nara. Osoro ne, naki tata? Kerubo kerande kweba. Tari naeba, tindayeba kende gaki omwana omonto gose ndoche mbobe, mbobe oyondi abakorera nonye inche gento keria nkere. Nki otagete? Nacha iga mbatebi naki gaki pore oyondi okorire bobe nonye inche gento keria Akora tiga tiga onya gwekora omoto ore Obomaene kubonire. iga nari ngokoeresa omwana ominto gaki gento keria nonye inche nkengogete. Ogwekora omoto ore kunsagete naye gotugerera nse aria bande. Karatiga, gento keria akora nkekogogete. Yaya nkengogete. Lakini naye kwarenge goteba ng'a oboremo aterwe, tomae korora gose ngoe gotore oboremo. Aye bono gwachire gwekora Yeso iga. Nkwoga kwarama mpaka gesare mate esare. So gesare timorameti bono. Motoroke ebikori Totebe bionsi ting'ende bwakwana nanyore aye. omwana. Inwe na abana Karatiga, baminto. ogwantebia ng'a ng'ende nanyore omwana, bono gwachire ng'a kamati, kamati, Eh, eh. ogwekorete Okumeti aye esetani. onyorete Eh, eh, bono. inwe na abana baminto Aye ekero bono banyorete ng'a ayio abana bamino obanyorerete. mbari koboa, kourumana naende Aye. mwanchana bono Aye. eki ninki Karaiga. lakini gaki. Bono aye Karaiga. nosoro Gesare nere bono oyomino. nki gegokoria lakini gaki. Osoro nere oyomino aye. Inki bono Nyasae are gegokori gaki omwana Inche ominto kamati? tingomaeti, aa. Gose orogento keria nkengogetie obomaene, amaene Nsanka bigocha nkengogetie. kwamanya nkekogogetie. Yaya nkengogetie ekero bono omwana omino akobabogoreria emioro igo mbobe, nkengogetie nonya na ase inche. Nkiangechi. Kerubo kora ng'aki, ase ogwancha kwa Nyasae, rika nda ndasareke omotwe sayi nkore egento nonye inche nkorigereti, twagochire okoroka iga, naende ki kwansa kweng'o goetera korwa gesona moino, otaetire Eng'ombe enchera eye yao ng'oboete gaki egotuoma. Eng'ombe eyio ngosibara para mpaka abana Yaya bagoeta. eng'ombe eyio egotuoma naye ekogosa bono naro tiga ang'ete iga. Ogochwa boigo gose ngobakwana tore naende oirere momura Yaya oyo. ase ki inche mama intebi ting'iyo ororo inche natore, ka natigana amang'ana amange ntaete twanchane buna abana abamo. Sawa chire ogende mino. Lakini rende gesare nakobekeire abwo eribu, mogore rende kende. Inche nimbanchete buna abana bane. Ase ogwancha kwa Nyasae tintageti gokora gento kebe, tinkorora naende gocha iga. Inche nimbanchete. Nagokanire igo tinkorora gocha iga. Nonya ne chibesa echi agotomera, irani, chibasi gochia ororo. Inki eki? Inki kiarengereri? Yaani omonto yaani chidakika nchirayera bono iga batwogereire batorangire. Hakuna gento kio buna ogoonchoreria yaya. Nyasae okweba omonto okwotogonyeire saii mpaka nonya okogira moragera mborari nkorayera, amanye gocha gogotebia pore oegene. Yangokani bono igo esegi yatangasirwe, yaani akombogoreria omoro, inki nakora akombogoreria omoro? Agocha kominyokia nemioro eye. Nkomorengereria rinde sana, inche omonto onde aimore nonya na amafuta rogoro aria mbasambere ororo, yaani ebinto omonto ande gototacha kere ekero nkirete nkoboria egento kere right. Konya ekero nkogotebia nomorembe ntagete ogantebia inche nomoriri aye kora omuya bono, ng'o ng'a ng'a bagosabera amabera, oegenete ching'iti echi, abanto bago saii agokwana iga mambia okwana iga, inki ekenene kere kogera akorama iga aria? Inki ekenene gekogera Egento korama kora kon kawaida nonya naye nkwanya koba torama omonto. Omanyete omonto gatairi pole otokomotegerera. Kwarantegerera. Motegerere aye bono. Aya, genda bono orwane. Kai.